Durante los días de primavera visitamos la zona de Tras la Sierra, más precisamente la localidad de Villa Las Rosas. Cerca de la ciudad hay varios senderos que recorrimos para apreciar la naturaleza del lugar, en especial la fauna. Encontramos unos ruidosos calancates cara azul, una bonita especie de loro, común en la zona. Los senderos son sinuosos y algo irregulares. Atraviesan el bosque que crece a orillas del río Los Molles. Un hermoso pajarito es el arañero corona rojiza, bastante frecuente en ese ambiente. El río arrastra grandes piedras en su lecho. Suele llegar a beber o alimentarse la corzuela, un pequeño ciervo nativo. Entre las intrincadas ramas hay buena cantidad de aves, entre ellas está la choca corona negruzca. Una especie atractiva es el naranjero, aquí una hembra, que presenta tonos apagados. También encontramos algunas lagartijas, un yerutí y varios pepiteros de collar. Pero sin dudas, una de las aves representativas del lugar es el zorzal chihuanco. Hallamos varios ejemplares al salir del sendero Picahueso. Nos quedamos varios minutos allí y observamos que estaban muy activos. Algunos estaban cortejándose. Hasta que finalmente dos de ellos llegaron a aparearse. Finalizado ese sendero, nos dirigimos a otro llamado el Zorzal. Este es muy diferente al anterior, ya que su vegetación está compuesta por enormes plantas exóticas, habiendo muchas menos aves para observar. Tal vez la única ventaja con respecto al otro con vegetación nativa es que es más sombrío y no afecta tanto el sol a los caminantes. Entre las aves que vimos allí están también los arañeros corona rojiza. Componen la vegetación exótica eucaliptus, ligustros, acacias y laureles.
nuevamente encontramos a algunos zorzales chihuanco. Ya fuera del sendero y a orillas de la calle vimos muchas más aves, como una pequeña bandada de calancate cara azul. El cableado eléctrico era excelente posadero para un picaway. Y en un arbolito urbano vimos algunos cabecitas negras. Aquí una hembra, que no presenta la cabeza de color negro que da nombre a la especie. Por último, en un camino suburbano hacia las sierras, vimos una hermosa chuña patas negras. El Valle de Tras la Sierra es un bello lugar, donde la naturaleza abunda y que mucha gente disfruta por estas cualidades. Si te gustó el contenido, no te pierdas los próximos estrenos de Flora Fauneando.